ប្រធានទស្សនៈមួយពោលថាសន្តិភាពជាបំណងប្រាថ្នារបស់មនុស្សជាតិគ្រប់រូបចូលបំភ្លឺឲ្យបានក្បោះក្បាយសេចក្តីអធិប្បាយគ្រប់ជាតិសាសន៍ទាំងអស់នៅលើលោកសន្តិវិយើងនេះសត្វតែមានបំណងប្រាថ្នារួមគ្នាមួយគឺចង់រស់ក្នុងសង្គមមួយពោពេញដោយសន្តិភាពគ្មានជម្លោះទាស់តែញរវាងគ្នានិងគ្នា កាលណាសង្គមមួយមានសន្តិភាពហើយនោះធ្វើឲ្យពួកគេរស់នៅប្រកបដោយភាពសុខដុមរមនាសុខសាន្តជួបជុំគ្រួសារញាតិមិត្តប្រកបដោយសុភមង្គលជានិច្ចដោយយល់ឃើញដូច្នោះហើយទើបមានទស្សនៈមួយពោលឡើងថាសន្តិភាពជាបំណងប្រាថ្នារបស់មនុស្សគ្រប់ជាតិរូប តើទស្សនៈនេះមានអត្ថន័យនឹងខ្លឹមសារយ៉ាងណាខ្លះឬដើម្បីជាមូលដ្ឋានក្នុងការបកស្រាយទស្សនៈខាងលើឲ្យបានក្បោះក្បាយប្រកបដោយអត្ថន័យល្អនឹងច្បាស់លាស់នោះយើងក៏បីសិក្សាអត្ថន័យនៃពាក្យកលឹះមួយចំនួនជាមុនសិនពាក្យសន្តិភាពមានន័យថាភាពសុខសាន្តភាពគ្មានការឈ្នានីសទាស់តែង ខ្វែងកំណត់គ្នាគ្មានសង្គ្រាមចំណាយបំណងប្រាថ្នាមានន័យថាការប៉ុនប៉ងចង់បានដូចនៃទស្សនៈប្រធានខាងលើមានន័យថាភាពសុខសាន្តគ្មានការឆ្លោះទាស់តែងខ្វែងកំណត់គ្នាគ្មានសង្គ្រាមកើតឡើងគឺជារបស់ដែលមនុស្សគ្រប់គ្រប់រូបប៉ងចង់បាន ពិតមែនហើយមនុស្សម្នាក់ៗតែងតែប្រាថ្នាចង់បានសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតរៀងៗខ្លួនទោះដឹងថាវាពិបាកនឹងឆោងចាប់យកក្តីសុខមកអោបក្រសោបក្នុងជីវិតក៏ដោយក៏មនុស្សខិតខំជំនួសរាល់ឧបសគ្គដើម្បីបានវាក្តីសុខនេះកើតមានបានដល់ដរាបសង្គមមានសន្តិភាព ពេញលិញរីឯសន្តិភាពកើតមានលុះត្រាណាតែមនុស្សគ្រប់រូបប្រកាន់ភ្ជាប់នូវសេចក្តីស្ងប់ខាងផ្លូវកាយនិងខាងផ្លូវចិត្តចំណុចនេះបានសេចក្តីថាគឺត្រូវចេះរួមរស់ជាមួយគ្នាប្រកបដោយសុខដុមរមនានិងប្រៀបធៀបគ្នាមិនព្យាបាទឈ្នានីសពោលប្រកាន់នូវព្រំវិហារធម៌ទាំង 4 មាន เมตตากรุณามุทิตาอุเปกขานั้นគ្មានការលោភលន់កេងប្រវ័ញ្ចប៉ុន្តែពេលនេះសន្តិភាពក៏មិនអាចកើតមានបានឡើងប្រសិនបើមនុស្សគ្រប់រូបខ្វះនូវភាពខន្តីឬសេចក្តីអំណត់អត់ធន់តែផ្ទុយទៅវិញសេចក្តីអត់ធន់ជាអសត់ ទុកទល់នឹងពាក្យទេសដៀលនឹងការឆ្លោះប្រកែកគ្នាបុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអត់ធន់នឹងទទួលបានមិត្តល្អមានកិត្តិយសនិងសុភមង្គលជានិរន្តរ៍ជនដែលចេះអត់ឱនតែងតែទទួលបានការស្រឡាញ់រាប់អានពាក្យអ្នកដទៃលើសពីនេះដើម្បីបានសុខមនុស្សត្រូវតែសាងអំពើល្អ លះបង់កំណត់គុំគួនដែលមាននៅក្នុងចិត្តពោលគឺមានរងាប់ដោយការមិនចង់ពៀរព្រោះថាមានតែភាពស្រឡាញ់គ្នាទេដែលជួយឲ្យមនុស្សរួចផុតពីការរំខាននិងឆ្លោះប្រកែកគ្នា បុគ្គលដែលប្រកបដោយសេចក្តីអត់ធន់នឹងទទួលបានមិត្តល្អមានកិត្តិយសនិងសុភមង្គលជានិរន្តរ៍ជនដែលចេះអត់ឱនតែងទទួលការស្រឡាញ់រាប់អានពាក្យអ្នកដទៃលើសពីនេះដើម្បីបានសុខសន្តិភាពមនុស្សត្រូវតែកសាងអំពើល្អលះបង់គំនិតកូនដែលមាននៅក្នុងចិត្តពោលគឺពៀររងាប់ដោយការមិនចង់ពៀរព្រោះថា
miễn tại phía sổ lạnh nia đại chuối mật nút rồi phó bị phía áo bổ nâng cầm hàng bàn chiên này tự tiết xong tại phía ca tranh ông bì xa mà kì phía rồi bỏ mà hai chôn cục sở tốt và ná đòi chê rô nơi chì mùi kìa bà có đòi phía đôi kìa này để một cô cục rô trời tệ chìa viên chìa đại khát nơi ông bơ nà đại thơ ai nhẹ đợt tầy chứ chẳng đại ca nà mà nô cục rô bà kà nơi cô chùm hồ bẹp nỉ tớp xong cùng nâng snap lên tai miên sọc sàng một nốt chít ưu nơi bàn cái đấy sọc tèm phơi cải nâng phơi chật chiêng đi tư tiết bàn đắc nôm nơi cái đấy sống khẩm đò riêng đòi chư chạc nông chật thả chít công can rung rưỡng trở chết trở chống tớ thang ngay ảnh ai cốt chạc chia mặt hàn cao bì nỉ phò lò nơi xôn tệp hiệp bàn bắt đo nơi dụng tệ thổ sật rô nâu bà cọp đòi phiếp thay thổ bồ viên bàn cắt bàn thoi nơi chôn đầy chi chôn bà cổ so tình niên đại cảm đo mà nô khăn nông sống cùng chia bì xã phụ nô công hiền dư dĩ kỳ bà quanh bà chiên ở riêng sâu trọng tam ông bơ chất đôi ca phi môn tiền tệ chia bì xã thật tiện rẽ xa mây nơi xôn tập hiếp bạn thơ ơi mà nông miên phân nốt cầm nứt lọ bỏ xa lai vĩnh cứ bạn sẽ đầy thả bộ rốt miên cầm nứt sổ lành nỉa chui xa hạ ca khả nỉa bóng pinh phía ra cây chôn sổng cùng mà nẹ bạn sẽ nà phí đầm lại nơi cả pra to su rộng bóng phụ kể nơi khả nạ bê đầy bộ rốt miên chết cầm nứt lọ bỏ xa bộ kê khách không bà có một bộ dạng xóa hạm thơ ai chịu bộ phim thu thịa rít chùm răng tèm phần này xâm phía rẽ nâng xâm rạp đầy phần này xâm phía rẽ miên này thà bộ rốt miên xâm liếp bộ phía sát bản miên lòng nơi than bà có đòi phim cọc đảo miên xâm miên à hà hôm chốc bàn cực cồn đây công bố tiền lại đôi chìa cả trí chuẩn kiếp sẵn cột hiếp hay khlạch khlạch nhớ nhớ nâng lên các miền tiết hời bố cứ bố rốt miền xảy ra hiếp bình linh khăn ông sẵn cùng căn tệ ô cha chừng đi bố tế chiến đại miền xôn tập hiếp tay tài miền ca áp hiệp vật rít cho bán lút luận cụ vi sai đòi tiện tiền ban đầu vị này dấu tổn bằng đà tôn rốt sĩ bảo ca nì vi ban bắt đầu ở ca đòi bố rốt miền ca nghe phơ cực nìa xe tất cả chiến có rít chấm răng tờ tam lục đẻ tôi tự mình ba bảo tê chiến miền xong tệp hiếp hỏi chua bảo tê nơi sống kìm nụ bố rốt nâng rốt nơi bảo cọp đòi phía phay khlạch bọt bạc cổ xa chỉ vượt trốt trông sông tục miên là hời lớp bình nỉ ca khuyên xong tập hiệp thơ ảo ấy ảo ca để dùng chí liên tiên vô phó chấm lãnh vì chiết nụ thơ ảo chiết nụ chiên tờ rô hiệp hân hỏi cả ta nô thơ ảo xong cùng chiết khuyên ca ri chấm rãnh chưa lươn tờ bụng chỉ tăng tăng bài dân cổ lên tờ mơ khăn ông sống cùng thầm máy phát cho bọn dân sống kẹt khơi thả cả nạc bạc nà dô bài tèm ổn ruông tèm nét đất nguồn bán nâng cổ phung ruông khá nìa dàng pinh tùm hứng đo sai tùm nét tùm nôn đòi sống tệ vị thí cứ thơ giả nà mạnh ỏi miên sống kìm cát lẫn đồng bay ai bà chìa bô rốt ruông nơ bán sọc xôn tập hiếp riêng rõ hồn tử mà giang vinh tiết phải chạy bọn bà chìa chôn khám ai có rút nấu giang miên cách đây sốt miên công bố tình lai mốt biết biển lời đại hai thả sống công khám ai miên chất bát tùm lọt nâng miên xôn tập hiếp giang pinh tùm hừng
căn tây chữ ba tiết tam rồi dạ tâm po pro vật tơ sắc mãi nia sa mai ma ha na cô cõi cái cả đất nuông rồi bọc rồi bạt chơi và rồi mang ti rồi bỉ giờ khơi thả sông cung mai nia sa mai nu miền son tây phiêu pinh lĩnh sông cung miền phiêu sinh ngọc sinh ảnh pro ca nơi hơi thơ ao ri nữ phiêu tự chia tự chung chi vừa phiêu lo pro sáng đôi cả ta thơ ao Campuchia tự tụ bàn cà ri chầm rán lập bày túc tô lời cha ông ta chiến nơi sầm bài nụ sau đó sẽ đây một sau tam ca ạ thị bài nâng ưu tiêu họ đôi bàn bệnh chẳng dành cho ba thằng lớn dân ai đang ban thả mà nô chiến bất chia sổ lãnh xong tập hiếp giang bất bật gọt mẹn bố xong tập hiếp thơ ai xung cùng miền thế rập hiếp miền chốt tệ thổ bởi chia chôn nữ rùa nâu bởi cọp đôi sốc đông sụp hẹp một cổ. Dông tam ca bỏ sài khả lời lý, dân ai xót để than ban thả, tu xa nạ bởi thiên bất chìm biên đầm lấy, nâng át tân nây đòi lò chứa chữ. Cái lệnh, đòi bàn lưu khơi chụp ba, vì xa thị xa rạc bởi giói này xót tệp hiếp, hỏi bàn rùm chùm nay bật đôi một nụ ỏi, sở lãnh xong tập hiếp rung khí nên lúc bộ bát hiếp ạ sạc cán tiểu lãi khăn nông xung cùng đôi ni khăn nông niêm dân chiêm mà nụ trời tè sở lãnh xong tập hiếp hỏi áo bông chất cầm nứt xong đọc rồi nấy co sang khôn chế bô rốt ở xong rạp xung cùng chiến ca na chiết miên xong tập hiếp nụ rốt nâng miên chì bật rút bó xa rô xôn tập hiếp bộ phục này sẽ đầy sọc và xôn tập hiếp cứ một liên này khoa sẽ đầy sọc.